El ataúd descendía lentamente en la tierra húmeda del cementerio de la Almudena. Bajo un cielo de Madrid que lloraba con una lluvia fina y persistente. Cuando el perro callejero, un mestizo flaco con ojos amarillos como los faroles de la Gran Vía, soltó un ladrido ronco y desesperado que cortó el silencio como un cuchillo. Todos se volvieron. Pero yo solo podía mirar a Alberto. Inmóvil junto a la fosa. Su rostro pálido como el mármol de las tumbas antiguas. Y en ese instante supe que el secreto que nos unía estaba a punto de desenterrarse como ese cuerpo que yacía en el cajón. «Cállate. Bestia inmunda», gritó el alcalde, no de un pueblo remoto, sino de este barrio obrero de Madrid que se sentía como un pueblo sitiado por la modernidad. Y su voz temblorosa traicionó el pánico que le carcomía las entrañas. Porque él sabía, como yo, que ese ladrido no era casual. Era el eco de una traición que había comenzado años atrás en las sombras de nuestras vidas entrelazadas. «Me llamo Rubén». Y en ese momento, mientras el agua empapaba mi traje negro prestado, el único decente que tenía desde mi época de camarero en el Chueca, sentí que el mundo se derrumbaba bajo mis pies como el suelo arcilloso que se tragaba el ataúd de mi abuela. Madrid. Esa bestia de hormigón y neón que nos había masticado a todos. Parecía contener la respiración. La abuela Carmen había sido el pegamento de nuestra familia disfuncional. Una viuda de la posguerra que había criado a 3 hijos en un piso de lavapiés con vistas a la mezquita convertida en bar, contándonos historias de flamenco y de amores prohibidos bajo el franquismo. Su muerte no era solo una pérdida, era el fin de una era donde los secretos se guardaban en el armario literal. Con candado y todo. Y Alberto. Mi Alberto. Estaba allí. De pie con las manos en los bolsillos de su gabardina impecable. Fingiendo ser el yerno perfecto que nunca fue. Nuestros ojos se cruzaron por un segundo. Y en ese parpadeo vi el abismo, el amor que nos había consumido durante 5 años. El que nos había hecho susurrar promesas en las azoteas de Malasaña mientras la ciudad ronroneaba abajo. Y el odio que había brotado como una espina envenenada cuando descubrí su doble vida. Él era arquitecto. Un prodigio de 32 años que diseñaba rascacielos para los ricos del ensanche. Pero en privado era mío, besos robados en el Retiro al amanecer. Noches de tangos improvisados en mi pequeño apartamento de Usera. Donde el olor a paella quemada se mezclaba con el sudor de nuestros cuerpos. Pero el alcalde. Ese hombrecillo seboso llamado Don Emilio, tío segundo de Alberto. Un político local con manos manchadas de favores y corrupción. Lo sabía todo. O al menos, lo suficiente para que su nerviosismo fuera un presagio. El perro ladró de nuevo. Y la multitud murmuró. Mi madre, con su mantilla negra heredada de la abuela, se santiguó y me apretó el brazo. Rubén. Hijo. ¿Qué le pasa a esa alimaña? Es como si estuviera llamando a un fantasma. Yo forcé una sonrisa. Pero por dentro ardía. El fantasma era Alberto, el hombre que me había prometido eternidad en una noche de San Fermín. Borrachos de sangría en Pamplona. Y que luego me había traicionado con mentiras que olían a colonia cara y habitaciones de hotel en Barcelona. ¿Por qué estaba aquí? ¿En el funeral? ¿Para fingir piedad familiar? ¿O para recordarme que, a pesar de todo, su corazón aún latía por mí en las sombras? Después de la ceremonia, mientras la lluvia se convertía en un diluvio que convertía las calles en ríos de paraguas negros, me escabullí hacia el bar de la esquina. El Olivo. Un tugurio con azulejos sevillanos y fotos de toreros en las paredes. Pedí un coñac doble y me senté en la barra, mirando cómo el agua goteaba de mi cabello. Madrid no duerme, late. Y esa tarde latía con el rumor de los taxis y las sirenas lejanas. No me sorprendió que Alberto entrara 10 minutos después, sacudiéndose el agua como un perro mojado, irónico. ¿No? Se sentó a mi lado sin pedir permiso.
Y el camarero. Un viejo que me conocía de mis noches de insomnio. Nos lanzó una mirada que decía otro drama de amantes. Rubén. Murmuró. Su voz ronca como el ladrido de antes. No podía no venir. Por tu abuela. Por nosotros. ¿Nosotros? Escupí, girándome para clavarle la mirada. Sus ojos verdes. Esos que me habían hechizado en una fiesta de la Latina. Ahora parecían pozos de culpa. No hay nosotros desde que te vi con él. Alberto. En ese hotel de la Castellana. Con las cortinas corridas y tu anillo de casado falso en el dedo. Él palideció. Y por un instante. Vi al chico de 27 años que conocí en una manifestación por los derechos LGTB en Sol, apasionado. Con el pelo revuelto y una bandera arcoíris atada a la cintura como una capa de superhéroe. Habíamos chocado en la multitud. Y en lugar de disculparse, me besó allí mismo. Bajo los gritos de igualdad y el humo de las bengalas. Fue amor a primera vista. O eso creí. Pero ahora, con 30 años en mi espalda y un trabajo precario como profesor de guitarra en un conservatorio de barrio, me sentía como un tonto andaluz en la corte de los madrileños. No es lo que piensas. Susurró, acercándose tanto que olí su loción de sándalo. Era un error. Rubén. Don Emilio me obligó. Dijo que si no lo hacía, revelaría todo, nuestra relación. Las noches que pasamos en tu piso. Mi carrera se iría al infierno. Él es familia. Pero también mi jefe en el ayuntamiento. Me chantajeó con fotos que tomó a escondidas. ¿Fotos? El corazón me dio un vuelco. Imaginé las pruebas, nosotros dos enredados en las sábanas raídas de mi cama. Riendo con una botella de Rioja entre los dientes. El escándalo en Madrid sería como una corrida de toros, sangrienta. Pública. Y con el público rugiendo por más. Mentira. Dije. Pero mi voz tembló. Porque en el fondo. Quería creerle. Quería que el perro del cementerio hubiera ladrado por envidia. No por presagio. Hablamos durante horas. O eso pareció. Mientras el bar se llenaba de parroquianos huyendo de la lluvia. Me contó como don Emilio. Ese hipócrita con crucifijo en el cuello y amantes en cada distrito. Había descubierto nuestro secreto por accidente, una foto en mi Instagram. Borrosa pero incriminatoria. De nosotros en la Feria de Abril de Sevilla. Disfrazados de toreros con guirnaldas de flores. Eres mi debilidad. Rubén. Confesó. Tomando mi mano bajo la barra. Desde que te vi tocando la guitarra en ese tablao de Triana. Supe que eras el fuego que me faltaba. Pero Madrid nos come vivos si no jugamos sus reglas. Sus palabras me ablandaron. Como el jamón ibérico que se deshace en la lengua. Recordé nuestras escapadas, un fin de semana en Toledo. Durmiendo en una posada morisca con vistas al Tajo. Donde me juró que dejaría todo por mí. O la Navidad en mi familia. Fingiendo ser solo amigos mientras mi madre nos servía turrón y nos guiñaba el ojo. Sospechando pero callando como buena española. Pero el conflicto ardía, ¿podía perdonar la traición? ¿O era solo el comienzo de una espiral donde el amor se convertía en veneno? Salimos del bar cuando la lluvia amainó. Y caminamos por las calles de Chamberí. Donde los balcones rebosaban de geranios rojos como sangre. Él me besó contra una farola. Un beso desesperado que sabía a Salia despedida. Dame una oportunidad. Suplicó. Reúnete conmigo mañana en el Prado. Frente al Goya de los amantes. Dije que sí. Pero en mi pecho. El perro ladraba aún. Esa noche.
Solo en mi piso. Con el eco de la ciudad filtrándose por las ventanas agrietadas. Busqué en mi teléfono las fotos que mencionó. No encontré nada. Pero el pánico me invadió. ¿Y si don Emilio tenía más? ¿Y si el funeral de la abuela era solo el telón de fondo para un drama mayor? Madrid. Con sus plazas eternas y sus sombras eternas. Guardaba secretos peores que los nuestros. ¿Y yo? Rubén el ingenuo. Estaba a punto de desenterrarlos todos. Al día siguiente. El sol de noviembre se colaba perezoso por las persianas de mi habitación, tiñendo las paredes de un oro falso que no aliviaba el nudo en mi estómago. Me vestí con jeans gastados y una camisa de lino que olía a lavanda de mi madre, un recordatorio de que, en Andalucía, el amor se cocina a fuego lento. No se quema en las prisas madrileñas. El Prado me esperaba. Ese templo de pasiones pintadas donde Goya había capturado el éxtasis y la agonía de los cuerpos entrelazados. Caminé desde Usera, cruzando el Manzanares que serpenteaba como un río de olvidos. Y con cada paso, los recuerdos me azotaban, Alberto y yo en la Puerta del Sol, robándonos un beso entre la multitud de Nochevieja, con las uvas de la suerte atragantadas en la garganta. Llegué temprano. Y el museo bullía de turistas con guías en mano. Pero yo solo veía los cuadros, las majas de Goya. Desnudas y desafiantes. Como si me susurraran lucha por lo tuyo. Me paré frente a la maja vestida y desnuda. Pero mi mente vagaba a los amantes. Esa tela donde dos figuras se besan en la oscuridad. Ignorantes del mundo. ¿Éramos nosotros? ¿O solo sombras proyectadas por un pintor cruel? Alberto apareció puntual. Con un ramo de claveles rojos, símbolo de pasión en España. Pero también de duelo. Vestía un suéter de cachemira que acentuaba sus hombros anchos. Y su sonrisa era un arma, la que me había desarmado tantas veces. Rubén. ¿Mi vida? Dijo, besándome la mejilla con disimulo. Porque en público aún jugábamos al hétero ejemplar. Paseamos por las salas, fingiendo interés en los Velázquez, pero susurrando verdades afiladas. Me contó más sobre don Emilio, como el alcalde, viudo y padre de 3 hijas casaderas. Usaba su posición para controlar a la familia. Me dio un ultimátum, o me enderezaba, con esa aventura falsa en Barcelona, un tipo anónimo, pagado para posar. O publicaba las fotos en el boletín del ayuntamiento. Imagina el escándalo, el sobrino gay del alcalde, revolcándose con un gitano de barrio bajo. Gitano. La palabra me pinchó como una espina de olivo. Mi sangre andaluza, con raíces en las cuevas de Sacromonte. Siempre había sido mi orgullo y mi cruz en Madrid. ¿Me reduces a eso? Pregunté, deteniéndome frente a un murillo de la Inmaculada. Pura e intocable. Soy más que tu secreto sucio, Alberto. Soy el hombre que te ha dado su alma. Mientras tú diseñas torres de cristal para olvidar la nuestra. Él se arrodilló, no en propuesta, sino en súplica. Y en esa sala reverente, con guardias mirándonos de reojo, me tomó las manos. Perdóname. Fue pánico. Mi padre murió por un escándalo similar en los 80, un rumor de affairs que lo dejó en la ruina. No quiero eso para nosotros. Casémonos. Rubén. ¿En secreto? En Gibraltar. Como hacen los valientes. ¿Casarnos? La idea me golpeó como un rayo en la Sierra Nevada. En España, el matrimonio gay era legal desde 2005. Pero en nuestras vidas enredadas, era un sueño prohibido. Imaginé una ceremonia discreta, con testigos borrachos y un cura progresista, bailando sevillanas bajo las luces de la Alhambra.
Pero el realismo me frenó, mi familia. Devota y chismosa. ¿Aceptaría? ¿Y don Emilio? Ese dragón familiar. ¿Nos dejaría en paz? Salimos del prado y nos perdimos en el retiro, donde los patos nadaban indiferentes en el estanque. Nos sentamos en un banco. Y él apoyó la cabeza en mi hombro. Un gesto de vulnerabilidad que me derritió. Hicimos el amor con palabras, recuerdos de nuestra primera vez. En un hostal de Toledo. Con el eco de las campanas de la catedral marcando el ritmo. Eres mi sol. Rubén. Murmuró. Sin ti. Soy solo un edificio vacío. Pero el idilio se rompió esa noche, cuando recibí una llamada de mi hermana Lola. Rubén. Ven a casa. La abuela dejó una carta para ti. Y menciona a Alberto. Algo sobre un perro guardián que ladra verdades. El corazón me latió fuerte. La abuela Carmen. Con su sabiduría de viuda. ¿Había sabido? ¿Había guardado nuestro secreto como guardaba las aceitunas en salmuera? Corrí a Lavapiés, donde el barrio palpitaba con el aroma de kebabs y guitarras flamencas. Mi familia estaba reunida en el piso de mi madre, Lola con su bebé en brazos. Mi hermano Paco fumando en la ventana. Y mi madre revolviendo un gazpacho con furia contenida. La carta estaba sobre la mesa. Escrita con la caligrafía temblorosa de la abuela, Rubén. Mi niño de ojos negros como la noche de Granada. Sé de tu amor por ese chico de ojos verdes. Es puro. Pero cuidado con los lobos disfrazados de familia. El perro de la abuela ladra por justicia. No dejes que te roben el fuego. Lloré. Porque la abuela lo había intuido todo, las visitas de Alberto. Los besos escondidos en la cocina. Pero Lola. Siempre la pragmática. Me miró con ojos duros. Hermano. ¿Es verdad? ¿Estás con un tío? ¿Y ese Alberto? He oído rumores. El alcalde lo tiene en un puño. Dicen que es un hipócrita. Que cubre sus propios pecados con los ajenos. El conflicto estalló como una petarda en las fallas. Paco gritó sobre la vergüenza familiar. Mi madre se persignó invocando a la Virgen del Rocío. Y yo defendí nuestro amor con la pasión de un torero en la Plaza de las Ventas. Es mi vida. Rugí. En esta España de fachas disfrazados de demócratas. El amor es la única revolución que nos queda. Pero las palabras dolían. Y al salir, con la carta arrugada en el bolsillo, me sentí traicionado no por Alberto, sino por el silencio cómplice de mi propia sangre. Esa noche, confronté a Alberto en su ático de Salamanca. Un nido de lujo con vistas a la sierra. Él admitió, don Emilio no solo tenía fotos nuestras, tenía pruebas de sus propios affairs, con hombres. Mujeres. Lo que fuera para escalar poder. Me usa como escudo. Rubén. Si revelo la verdad, nos hunde a todos. El secreto se desplegaba como un abanico de mantón, el alcalde. Casado con una devota. Follaba en saunas gay de Chueca. Y Alberto era su tapadera involuntaria. La traición no era solo de Alberto, era sistémica. Como la corrupción que pudría Madrid desde dentro. Hicimos el amor esa noche. Furioso y tierno. Con unas clavadas en la espalda y lágrimas saladas en los labios. Pero al amanecer, mientras él dormía, encontré en su teléfono un mensaje de don Emilio, sobrino. El funeral fue solo el principio. Si no cortas con el gitano, publico todo. Incluyendo lo de tu abuela. ¿Mi abuela? El mundo se oscureció. ¿Qué demonios había escondido el alcalde en el pasado de Carmen?
El amanecer en Madrid es un engaño, pinta la ciudad de rosas y dorados. Pero esconde las grietas de la noche anterior. Me vestí en silencio, robando una de las camisas de Alberto, que olía a él. A sándalo y a promesas rotas. Y salí de su ático con el peso de ese mensaje quemándome el pecho. ¿Qué tenía don Emilio con mi abuela? Carmen había muerto de un infarto. Sola en su piso. Pero ahora todo olía a conspiración. Como una novela de Pérez Galdós con toques de thriller madrileño. Caminé hasta la Almudena. El cementerio donde el perro había ladrado su profecía. El guarda. Un viejo con bigote de handlebar. Me dejó entrar a cambio de un cigarro. Me arrodillé junto a la tumba fresca. Aún con flores marchitas. Y susurré, abuela. ¿Qué me ocultaste? El viento trajo el aroma de jazmines del jardín contiguo. Y recordé sus cuentos, de amores en la guerra civil. De hombres que besaban a hombres en trincheras. Bajo el fuego de las balas. ¿Había sido ella parte de eso? ¿O don Emilio? Ese parásito familiar. ¿La había extorsionado en vida? Llamé a Lola desde un banco mohoso. Hermana. Necesito saber, ¿la abuela y el tío Emilio? ¿Algún secreto? Ella dudó. Pero la presión familiar cedió. Rubén. Era del pasado. Cuando papá murió, Emilio prestó dinero para el piso. Pero abuela siempre dijo que era un pacto con el diablo. Algo sobre una carta que él quemó. Y un amor prohibido. El puzzle encajó con violencia, mi abuela. Joven viuda. Había tenido un affair con un primo lejano, gay. Como nosotros. Y don Emilio lo había usado para chantajearla. Cubriendo sus propios pecados incipientes. El perro del funeral. Un callejero que rondaba su casa. Había ladrado al ataúd porque reconocía el olor de la traición enterrada. O eso creí. Hasta que el guarda me contó, ese chucho era de la vieja. Lo encontró en la calle hace años. Y decía que, ladra a los mentirosos. Furioso. Me dirigí al ayuntamiento de barrio. Un edificio neoclásico con columnas que gritaban hipocresía. Don Emilio estaba en su despacho. Fumando un puro habano mientras firmaba decretos de derribo para favores. Irrumpí sin cita. El corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Dígame la verdad. Cabrón. Grité. Lanzando la carta de la abuela sobre su escritorio. Usó a mi familia como su cloaca personal. Él se puso pálido. No nervioso como en el funeral. Sino aterrorizado. Rubén. Chico. No sabes en qué te metes. Pero yo sí lo sabía, el alcalde no era solo un corrupto, era un armario andante. Con décadas de affairs ocultos bajo su fachada de católico devoto. Tu abuela. Ella sabía demasiado. Me ayudó a encubrir mi juventud. A cambio de silencio sobre su propio hijo, tu tío. El que se suicidó por ser como vosotros. El impacto me dejó sin aliento. Un tío gay. ¿Borrado de la historia familiar? La revelación fue un puñetazo, él suicidió en los 70. Achacado a depresión. Había sido por la presión de tipos como Emilio. Alberto llegó en ese momento, le había mandado un mensaje desesperado. Y el trío se formó como en una zarzuela trágica. Tío. ¿Basta? Rugió él. Interponiéndose. Has destruido suficientes vidas. Las fotos. Los chantajes. Acaba con esto. Don Emilio se derrumbó. Confesando todo, no solo nuestras fotos. Sino un archivo entero de escándalos que lo protegían. Si hablo, me hundo. Pero si calláis.
Os dejo en paz. El cao trao estalló en la plaza del ayuntamiento. Bajo un cielo que se nublaba de nuevo. Una multitud se había reunido, rumores de corrupción volaban como churros en San Ginés. Y en un arrebato, Alberto sacó su teléfono y lo lanzó al suelo, rompiendo el dispositivo que guardaba las pruebas. «No más secretos», gritó. Y me besó allí. En público, con la pasión de un Quijote loco. La gente jadeó. Algunos aplaudieron. Otros insultaron, maricones. Pero Madrid, esa amante caprichosa, nos envolvió en su caos indiferente. Don Emilio huyó esa noche, renunciando al cargo en un escándalo que los periódicos titularon El alcalde y sus sombras. Las fotos nunca salieron, en cambio. Salieron a la luz sus propios pecados. Y él se exilió a un pueblo de Castilla. Solo con su culpa. Nosotros, Alberto y yo, enfrentamos las repercusiones, mi familia se dividió, Paco me dio la espalda. Pero mi madre, con lágrimas, me abrazó diciendo el amor es amor. Hijo, como el vino, duele al principio, pero embriaga después. Lola organizó una cena reconciliadora, con paella y flamenco, donde bailamos como en los viejos tiempos. No fue un final de cuento, las heridas sangraron meses. Discutimos por celos residuales. Por noches en que el perro, al que adopté, bautizándolo Fidel, ladraba a las sombras de la duda. Pero en las madrugadas de nuestro nuevo piso en Malasaña, con vistas a la plaza del 2 de mayo, nos curamos con toques suaves y promesas renovadas. Nos casamos en una ceremonia civil en el ayuntamiento, irónico. ¿No? Con amigos del movimiento LGTB como testigos. Y un viaje a Sevilla donde bailamos en el Guadalquivir bajo las estrellas. Hoy, 2 años después, Madrid sigue ladrando sus secretos. Pero nosotros hemos aprendido a caminar erguidos. Alberto diseña parques inclusivos. Yo enseño guitarra a chavales queer en un centro de barrio. El amor no es un ataúd, es un fuego que, si lo atiendes, ilumina incluso las tormentas. Y si un perro ladra en un funeral, quizás sea para recordarnos, vive, ama, y no dejes que los cobardes te entierren vivo.